Ajozo dikolo mkula Jerome ngati watu kuno zote. Ya Jerome ndi tumuzangu kwa Jerome. Okay, miano ya kipangi ya leo hii gifollow. Ndaniso pano pa NMS TV. Miano Ismaila John Sankani. Ovenyera uno ziko la Mozambique. So apapa tili ndi brother amene ndi mmozi mwa New Muslims amene adalowa Islamu nthawi imeneyo. So takumana naye so kunoko pa amene tikufikira panopa kuti tifike so malo ena makamaka Mozambique imene mukuonerako. So apapa tifuna ticheze nawo ziwiri zitatu zokuzana ndi mmene iwowa adalowera Islamu kuti adalowa bwanji. So zina anu ndino ndani? Ziko kwambiri brother, zina ngati ndine Bright Magwira koma Islamu litalowa ndine Abdurrahim Magwira. Abdurrahim Magwira. So mudasitha zina? Nasina sina. So inuyo chifukwa chimene chidakupangisa nunena kuti mulowe Islamu chidali chani? Ziko kwambiri. Kusema kwa Ajozo dikolo mkula Jerome ngati watu kuno zote. Ya Jerome ndi tumuzangu kwa Jerome. Okay, miano ya kipangi ya leo hii gifollow Islamu yari elo yawi kiwale mau mika wempera Baptisti. Vano kiwale mau malemba erembira ku matoma vesi ni atwaraka sika kipangi hii mwaraka vano mawala iloti wala yale tolondola. Vano ndo hanukonini sinte nipanga programu ale nipangile dawale ni follow Islamu. Amwaraka yake akulela na follow Islamu kilota midida ni Muislamu mpaka kale kindoko akili Muislamu. Mashallah. So kungwa amasulia ina jijewa sema zo jijewa made? Kiba zo jijewa. Amasulia ni so ina jijewa maka akunoso akumalawi kuti amene ali kumalawi so nawo atende. Ziko mokwambiri follow zaona kuti sina kandi Pride Magwira ngati robadi yakomano ndidalwa Islamu na sina zina kukhala Ibrahim. Ndinena kuti ndalwa Islamu chifacho na kuti ndinamva mawu ndipo ndinamva mawu ndi mavesi mena mafotokozera ndimene zinali. Ina chona chanzire kunena kuti mena fotokozera mavesi awa bola ndilowe jani Islamu ndipo ndinakambirana ndi banja langa. Akazanga mukuona banja pamene zili ndapana ndi fotokozoli malemba ausi kuti akulakwisa tieni ndipange tisate njira imene yoyenerera kuti tikhulupire mwa Mulungu muzika. Ndipo motero tinalowa ndakazanga chifukwa ndikuona kuti kuchina cha Islamu kuchinyadira kutoka pano mpaka kusokoni ndizakhala Islamu ndizafaso ndi Islamu. Mashallah. Mmene moto ndi mmene afotokozera mongo maliza zina zeso ndino ndani? Zinanga ndino Bright Magwira koma ndi machiro Abdurrahim Magwira. Abdurrahim. Takbir, takbir. Allahu akbar. Mashallah. Kuti NMS TV. NMS TV. Takulandira NMS TV. Takulandira NMS TV. Mashallah. Mmene moto ndi mmene afotokozera inu khala ndipo mpo ndikusatira NMS TV. Shukran.